Pagnasan na ka, mengaring malanging gabun kakau keka. Ing kaladua ku mauya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas. Ing kaladua ku mauya keka, o kakung Dios, o kakung King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ampong kapayapan ning Dios a Ibpa tamu, a pepasubling mie kang Jesus king kamatayan, mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. King danum ning binyag ing kapatad tamung i Armando, miyagum ampong milauk ya king kamatayan nang Kristo. Ngeni naman king kamatayan, kamtan na sana ing bie alang angga. King binyag i Armando, misuluran yang maputing imalan, tanda ning keyang dangalan anting Kristiano, uling megung yang bayung lelangan at migani ya kang Kristo. Mananu na sanang marap ya king Dios alang dungis ing keyang dangalan at tanggapan na sana ing bie alang angga. King pamibie-bie na i Armando, pekamalan ne ing mayap a balita nang Kristo. Salubungan ne sa nang Kristo kareting amanu ning bie alang angga. Meka keni, ikang pepanuanan nang Ibpa ku. King binyag, tinggap neng Armando ing tanda na ning krus, ngeni makirake ne sana king tagumpe nang Kristo, king kasalanan ampong kamatayan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika mung bukud mapamakalulu ampong mapamamatawad. Manigapu kami keka alang-alang king kaladua ning anak mung i Armando, a inaus mung meko keti king yatu. Pagkalub mung ituki de ring anghel mu king banua tune nang kayarian, at kamtan ne ing alang anggang tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ding kaladua da ring makatuliran atilu king gamat ning Dios, alang kaparusan a malyaring tagkil karela. King paglalawe da ring mangmang, balamu mete na la. Ing karelang paglako, linawe rang antimong metung a kabiguan, at ing pangarayu ra kekatamu, antimong metung a kapahamakan. Pero ing tutu, atilu king kapayapan. Uling bista man king paglalawe da ring tau, anti lang mipaparusan. Bitbit dang meko itang pihung kapanayan king bie alang kapupusan. At kaybat ning dita kadusa, tanggap lang maragul a kanuanan. Uling ing Dios, pinyubukan na la, at meyakit lang karapat-dapat a kayabe na. Pinyubukan na la anti ing gintu king api ning krisol. At tinggap na la antimong matampang ain a dilukan babo ning altar. King aldo ning karelang pangadalo, lunto la kaningningan, nung makananung miraralakdak ing lablab king pipalutan a silaban. Makanyan la naman lunto lablab. Ila ring manukum karing bansa at manibala karing balen. at ing Ginu ya ing mag-ari karela angga king kapilan pa man. Ding ating kapanaligan king Dios, atalastas da ing katutuan. At ding tapat keya, mie la mitmung lugud kambe na. Uling ing grasya ampong pakalulu ning Dios, ya ing makapanaya karing pinili na, at ing pamaglualu na para karing banal na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin na ku tatairan. Ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atika king siping ku. Ing pamarugmut tuklud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalan ku. Ing buntuk ku linyan me king laru, at maglapo ya ining saru ku. Ing Ginu yang pastul Wa ing kayapan mu ampong ganaka, ing tataluki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Nung mete tamu kambe na, mie tamu mu naman kambe na. Nung manatili tamung mibabata king kasakitan keti king yatu, makipag-ari tamu mu naman kambe na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding sablang babie ning Ibpa kanaku, lumapit la kanaku. Ating ninuman ing lalapit kanaku, e ke itabi kapilanman. Pablasang tinipa ku ibat banua, e para daptan ku ing kaburian ku, nune para daptan ing kaburian na nitang mitubud kanaku. Ngeni ing kaburian na ning mitubud kanaku, yapin ya ing e ke ibating ing ninuman kareting binie na kanaku. At king aku, pasublian keng mie king tauling aldo. Wa, iti ing kaburian ning Ibpa ku, ing ninuman manakit king Anak at salpantaya kaya, mikabie yang alang angga. At king aku, pasublian keng mie king tauling aldo. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, i Apung Arnie, payabut ku pu king miyuli lang familia ing malalam a pamikan metung ku pu kekayu, kaniting oras na ning kekayung kalungkutan at pamagluksa. Mekad ala ku man pung amanung malyaring iyapse bang maging mayan ing kekayung mabayat a pagdalanan kaniting kaorasan. Dapot metung mu pu ing buri kung siguraduan kekayu. Kayabe ye ing Apung Ginu, aintindian na ning Apung Ginu ing nanumang pagdalanan yu. Nya pin pu, pakisabi kung mayap kaniting kaorasan, sana lalu tamung talan, lalu tayang kaulan ing kekatamung kasalpantayanan, uling ing Apung Ginu yang makapamie sikanan ampong kasngawan kekatamu. Atin pung dakal a bage king kekatamung bie na ning kahit pakiramdam tamu ala tamung akarapat, that we are hopeless and helpless. At metung kareting pamikatagun, apin ya itang potang atyu tamu king oras na ning kamatayan, when we are face to face with death. Uling king kapaniwalan na ning yatu, itang miyubug kekatamu ing kamatayan, kapupusan ya. And so therefore, nung kapupusan ya ing kamatayan para king yatu, ala nang katuki. It is the period of life. Anya ala tanang akarapat. Pero ikatamu pung sasalpantayang Katoliko, ikatamung maniwala kang Kristo, ing kamatayan kapilan man e ya kapupusan, nune ing kamatayan dalan ya ba tamung miras king bie alang angga. At nung sasabian na ning yatu na balamu ala tamung akarapat, ala tamung agawa king oras na ning kamatayan, anting Katoliko atin. Nanu pu ita? Idaun taya king Apung Ginu ing kaluguran tamung meyangu bie. Idaun taya kambe na ning kekatamung panalangin. Idaun taya kambe ra ring atlung amanu a malyari tamung ipabakal kaya. Mumuna, salamat. Salamat uling meging asawa ye. Salamat uling meging tatay ye. Salamat uling meging katuangan ye. Salamat uling meging apu ye. Salamat uling regalu ne ning Apung Ginu king familia. Ketang balang sakripisyung gewa na, ketang balang lugud a pepakit na, ketang balang pamaglingap na king pamilya, salamat kaya. Kadua, patawad. Kekaba na ning bie nang Apung Armando, siguradu ku mika-misunderstanding tamu. Apasakit taya pilubluban, apasakit na katamu naman pilubluban. King keyang pamaglakbe pabalik king Ibpa, maging mayan iti nung manyawad tamung kapatawaran karetang agawa tamu keya. Makanyan mu naman, detang agawa na kekatamu, ibie tamu ing kekatamung kapatawaran bang maging mayan ing pamagbalik na king Dios Ibpa. Patawad uling apanasakit taya pilubluban. Patawad karetang panaun at e taya inintindi. Patawad karetang panaun a e tamu mikasundu. At manyad tamung kapatawaran mu naman keya karetang bageng areti. Katlu, kaluguran da ka. Itang keyang lugud a pepakit kekatamu, sasalamin na pu itang lugud na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Kaluguran taya, e uling megsumikap ya para king familia. Kaluguran taya, e uling binie na itang pamangailangan tamu. Kaluguran taya, uling binie ne ning Apung Ginu kekatamu. Ala tamu pung aliwang apabakal kaya, nung aliwa itang kekatamung kapasalamatan, pamagpatawad at kapatawaran manibat keya, at itang kaluguran da ka. Mititipun tamu pu kaniting aldo, bang manigapu king Apung Ginu na ipagkalub na king kaluguran tamung meyangu na bie, ing bie alang kapupusan karin king ligaya banua. Atin ya pung tatal nang rosaryo ing meyangu bie? Atin ya pung tatal nang rosaryo? Bayu taya pu idala king kutkutan, pakisabi kung mayap maglage tamung rosaryo. Rosaryo. Pero e taya pupututan. Uling ing rosaryo, tanda ne ning kasalpantayanan. Ing rosaryo, tanda ne ning malalam a lugud na king Apung Ginu, king Indung Birheng Maria. Ala tamung aliwang apadala keya, nung aliwa itang panalangin, kapasalamatan, kapatawaran, ampong lugud a binie na, ampong binie tamu, peparamdam na kekatamu. Lungkut tamu, panintunan taya ing presensya na, opu, natural pu yan. Pero ing pakisabi ku pung mayap kekayu, e kayu pu manatili king kalungkutan. Kailangan yang magpatuloy ing bie. At kabang magpatuloy ya ing bie, pagsumikapan tamu na mibibie tamung mayap a tau, bang kanita king kapupusan na ning panaun, miyabe-yabe tamung pasibayu king kakarinan karin king ligaya banua. Pasibayu pu ing malalam a pamikan metung ku pu king familia kaniting oras na ning kekayung kalungkutan. Asahan yu pu ing panalangin ku para kang Apung Armando at para kekayu. Kayabe yu ku pu king pamanalangin, kayabe ye ing Apung Ginu king balang oras na ning kekayung bie. Amen. Talakad ko pu. O Dios, Ibpang lubus mayupaya, pepasublian meng mebie i Jesus a Anak mu. Manalangin kaming mitmung katapatan keka para king kaligtasan ding sablang mabie ampong mengamate. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kaniting meyangu bie tamung kapatad i Armando, a tinanggap king binining bie alang angga kanitang mebinyag ya. Ban ing Ginu, pepaintuliran neng miyagum alang kapupusan karing pinili na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kaladua ring meyangu bie tamung kamag-anak ampong kakaluguran, ban ing Ginu pagkaluban na lang ablas king sablang mayap a depat da. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang matutud na king kamatayan at manenaya king pangasubling mie, ban ing Ginu malugud na lang aslagan king sala ning lupa na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king pamilya ampon kakaluguran ning meyangu na bie, panandaman da sana ing lugud ampon lingap kanitang panaun ning lungbe ra. Ban ing Ginu ulwan na ing sakit a panamdaman da, at ipawi ing dalumdum ampon kapikakunuan a daralan ning mung pangaulila ra. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung sablang makatipun keti, kambe ning kasalpantayanan ampon debosyun, ban ing Ginu misan a aldo, tipunan na katamu naman king maligayang kayarian na. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, pakinabangan da sana ning kaladua ring anak mu, lalung-lalu na i Armando, ing ipanalangin ding talasuyu mung manigapu keka. Patawaran mu la sana king sablang pamikasalang depat da, at pamatampan mu lang mu namang king grasya ning kaligtasan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu pu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming malugud, mula sanang tanggapan deting ain a yampang mi keka, para king kaladua ning kapatad ming i Armando. Ngening makiabe keng midadaun kaniting maulang sakramento ning lugud nang Kristo, miyagum ya sana king ligaya na ing kaladua ning Anak mu, a inaus mung meko ngeni keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tam. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampong numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya mu rin ing kapanayan king nuan a pangasubling mebie, miyayaninag na kekami, ban detang palungkutan ning bitasang kayatulan a kamatayan, pamatulanan naman ning pangaku dikil king bie alang angga. Ampat karing tapat keka, O Ginu, ing bie e mepupus, nune memaliwa mu. At kabud ing kakarinan keti king yatu masira neng lubus, ing alang anggang kakarinan karin banua manenaya ya para karela. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ang pupuri. Banal, banal, banal a Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Tiklod ta pu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi keka, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mepatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya pu keka iting tinape ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sana pung misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Armando, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubling mie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Carmelita, at ding sablang meyangu na bie, a maninaya king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan pung karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding maligayang martires, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, mitmu manalangin tamung mipnung kapanaligan ampon lungud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ami atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan deng kekaming kasalanan, kakulangan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain meng pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit tamu ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Tiklod ta pu. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing kekatamung bie at ing kekatamung pangasubling mebie. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu pung mayaus king dulang ning Kordero. Amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana king bie alang angga. E ra ka kalingwan, kakung pakamalan, ngeni at kapilan man. Kamatayan man, e na agyang patdan ing lugud at pakamal. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra ka kalingwan angga king kamatayan. Bie tamung milabas, ala yang kayabas ing sintingan a wagas. Bie tamung milabas, tula ampon kaplas, iti ala nang bakas. O kakuyit ning bie, o kasagli ning bie, e ra ka kalingwan, king Dios mikit katang miuman. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra ka kalingwan, king Dios mikit katang datang miuman. O kakuyad ning bie, o kasagli ning bie, e ra ka kalinguan, king Dios mikit ka tang miuman, mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra ka kalinguan, king Dios mikit ka tang miuman. Mamuna ke keka, mamuna ke keka. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king sakramento ning katawan na ing Anak mu, likuanan na kaming bakal mi king pamaglakbe mi king bie keti sulip. Malugud mu sanang ipagkalub king kapamilatan na mu rin niting sakramento, king ing kapatad ming i Armando, miras ya king lamesa nang Kristo king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu tamu mikakawani, ipanalangin taya ampong idaun king Dios ing kapatad tamu. Iti sanang pamamun tamu ipasyag na ing masabal tamu kaya, apawi na ing kalungkutan tamu at pasiknangan ing kapanayan tamu. Misan aldo matula tayang salubung nan pasibayu, potang ing lugud nang Kristo managumpe ya babo ning sabla, maging ing kamatayan. King balang imbokasyun, nga tamu pung manigapu, Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king banal mung pangabait. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king pangabinyag ampong pamagayunu mu. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king pamailasa mu ampong pangapaku king krus. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king kamatayan mu ampong pangakutkut. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king pamaitas mu ampong pamagbalik king ligaya king Ibpa. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Armando. O Ibpa, karing gamat mu, daraun mi ing kapatad mi i Armando. Paninayan mi ing kambe ring sablang mete kang Kristo, subli yang mie king tauling aldo, at mibibie kagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya kabang mabie ya keti sulip. takman na sa kambe ring sabla mung banal ing makaibpa mung lugud. O Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, salubungan me sana ing kapatad mi king paraiso, at saupan mu kaming mipapamatula kambe ning tetagan ning kasalpantayanan mi, angga king mikit-ikit kami kang Kristo, bang akayabe ampo ing kapatad mi mangga mang kapilan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Idalit taya ing Idala Ra Ka Sana. Idala ra ka sana king paraiso ning sablang angeles, lasang salubung keka ing martires. Idala ra ka king banal a siudad ning mayuan alang anggang Jerusalem. King kapayapan iyatad taya ing kapatad tamu king lugar a pipagpainawan. Idala ra ka sana king paraiso ning sablang angeles, lasang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning mayuan alang anggang Jerusalem. Condolence po